Umfanekiso oshicilelweyo woxambuliswano phakathi kwamapolisa nomfi uthendi kumaqonga ezonxibelelwano. Akucaci ncam ukuba intsusamabandla ibiyintoni. Noxa kunjalo, amapolisa aseHonolulu bangangelithi ebesabela kumnxeba obusithi kuyaqhekezwa. Baziphikile izityholo zobugwenxa ngelithi umfi ube nobundlobongela. Usapho luzikhaba ngawumane ezizityholo. Iindaba yakhona iyashintsha njalo nje ukuthi kwenzakalani. Ayikho into eyodwa ephathekayo okwamanje esiyibambile. Ziyaqhuba izicwangciso zokubuyisela umzimba kweli lizwe ukuze ungcwatywe ngesidima nesithozela. Babongoza uluntu luphose esivivaneni. Kusekwe ikhasi lokonyusa ingxowamali. Kwamanje besisa ku-19,000 nama donation abantu abewu 291. So igoal yethu bekuhlanganisa u100,000 othi uma ubuya ke uza kwelakithi ube u1,400,000 mase ngiku round off konke. Usapho ngoku lulinde iziphathimandla zaseHawaii ukuba zikhuphe iziphumo zengxelo yoqhaqho lomzimba ngaphambi kokwenza isigqibo esiza kuthatyathwa ukuya phambili.